Mba'éichapa, mba'etekópa, péina ko árape ñamoñepyrũ jeýma ñane ñe'ẽ'asãi hérava Guarani ñane ñe'ẽ, ko'ápe Puhoe Sãso, Radio Libre 1200 AM rupive. Romog̃uahẽ peẽme ore maitei horyvéva ha avei jepiveguáicha roipota pehasa peteĩ ára neporãmbajepéva, henyhẽva tesãi, mborayhu, vy'apavẽ py'aguapy ha tekokatúgui. Muy buen día a los oyentes de Radio Libre 1200 AM. Como todos los sábados de 6:30 a 7:30, estamos iniciando nuestro programa Guaraní Ñane Ñe'ẽ, que es una iniciativa del Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní. Les saluda David Galeano Olivera y tenemos una hora para compartir con ustedes y en el inicio también desearles a todos una feliz jornada plena de salud, amor, de felicidad, de paz y de prosperidad para todos los oyentes de Radio Libre. También, como es costumbre, iniciamos nuestro programa agradeciendo a los directivos de la radio, en la persona del doctor Benjamín Fernández Bogado, de la señora Lisa Bogado y de todos los compañeros de la radio quienes continuamente nos asisten, en particular a Claudia Inoue, quien es la responsable de poner al aire nuestro programa todos los sábados, repito, de 6:30 a 7:30. Rombojo'ajo'a peẽme pe maitei horyvéva ha ko'ág̃a peteĩ ára ndetuichapajepéva opavavetévape g̃uarã. Péva hína ko árape jagueromandu'a Terere ára, el Día Nacional del Tereré. Entonces, desde aquí les invitamos a todos los oyentes a compartir en este día con el ritual acostumbrado esa bebida tan tradicional, tan paraguaya, que es el tereré. Compartir con los amigos y en la ronda normalmente conversar, manifestar nuestros afectos, comunicar los distintos acontecimientos de la vida. No existe una bebida tan social y sociable como el tereré. Entonces, queremos con ustedes compartir esta jornada. Ja'úke tereré ko árape tajahasa porã. Son las 6 de la mañana 33 minutos poteĩ aravo mbohapypa mbohapy aravo'i. Ha oĩma peteĩ ñane renóiva. Mba'éichapa? Iporãmbaite general ha ndépa mba'éicha ne ko'ẽ? Kua peteĩ ára tekotevẽhápe javy'a ha jaisyryku pe terere general. Upeichaite, upeichaite ha peteĩ mba'e ñanembojoajúva, ajéva ñaime jave péva ndikatuvéi ja'u péicha he'i ñane mba'e, jaheka katuete peteĩ aguapýva ñanendie térã sapy'ánte hetave jave jajopy chupe hína. Upeichaite, upeichaite ajéva. Ha ume'arã umi mba'e ñande jaguereko apytépe general, amombe'útante hína umi ñanerendúvape, general Hugo Escobar Anzoátegui, karai katupyry akóinte ñanemoirũva ko'ápe. Pévango ha'ese hína nde general-pe Umi ñande jepokuaa apytépe péva ha'e pe imbaretevéva, ajépa heta mba'e oĩ oje'óma oho ñandehegui, ág̃a pe terere imbarete porã ñande apytépe, ajépa. Imbarete porã ha pe mbeju ai jaipe'aséme ñandehegui. Héẽ, pévango. Ñande jajapa pe mbeju he'i voi. Héẽ. Ha pévango umi ñane retãygua oĩ Argentina ningo omog̃uahẽ che akokuehe peteĩ marandu peteĩ he'i che mba'épe oikóva he'i ha oĩ hetaiterei ndaje pépe voi ipochýva. Ombohéra chupe aipo waffle de almidón mba'évo he'i. Ha ñande upe jaikuaa porã jave mbeju ñanemba'etéva hína. Upéicha. Ha péa, péa nde eikuaa porã hína general, pe okaha rehe ndaipóri va'ekue la galleta, la pan en trincha umíva, péa chipa mbejúnte voi. Ha'etéma. Héẽ. Ha'etéma ha péa katuete pe ogapýpe voi pe kokuépe aja ja'e porãséramo pe ndaipóriko oguereko'ỹva pe mandi'o ha avati. Umi mokõivo-pe ome'ẽ ñandéve pe tembi'urã hína, ajépa? Héẽ. Upeichaite. Ha péa, péa ág̃a nde pe aikuaa porã hína pe ikatu pyhareve oĩ ojapóva che ahecháma heta hendápe aha haguépi oĩma ogueropojáiva che ha térã ka'aru ajéva pe ka'ay he'ẽ ha pépe pe mbokaja ha manduvi rehe ajéva pe ojejosojoso ha oñemoĩva ndaipóri péagui iporãvéva pe ñande retépe g̃uarã. Karai mbokaja. Upeichaite. Ha nde piko katueténgo aporandúta ndéve, nde jepe chipa kandói aja, chipa manduvi. Upeichaite. Péagui oiko pe terere rupa hína. Ha ko'ág̃ango oĩ he'íva sándwich de empanada, ajépa, pe ndaiporivéingo ko'ápe umi mba'e heta mba'e ojejapo amoite okahárengo ko'ápe oñemyengovia'imi sapy'ánte ha jahecha pe pastel he'i avei la gente. Pastel mandi'o, umíva ha pe péa pe tereruparã hína. Ag̃aite ñande rapichakuéra ohekáta péa ha upéi ári ojopýta chupe pe terere hína. Héẽ, chahãrague aikuaa, aikuaa. Ha pe ndaipóri kuehe peteĩ kuñakaraíndi rojogueraha Kapiatápe ha imandu'a ha che chemandu'a chupe ryguasu cargado-re. Oĩ ojapokuaa péa omoĩ pe ryguasu rupi'a mba'e nde hyepýpe so'o ku'i ha mba'e ajépa. Ndaipóriko péagui hevéva. Héẽ. Héẽ. Upeichaite. Héẽ. Eikuaa, eikuaa peteĩ che oĩ peteĩ ñanerendúva hína ko'ág̃a karai Juve Leonardo Ledesma-ngo ojapo jepi hógape umi ñane rembi'u teete ha ndehepa jepéva. Ha pépe oike sojo oike, puchéro oike, sopa oike, chipa guasu umi ojapokuaáicha. Ha pévape ohechauka ñandéve pe ñande rekotee ajéva pe. Ko'ág̃a namombyryvéi jeýma hína pe Semana Santa re, chipa ja'úta ikuenta hag̃uáicha hína. Saporo. Inclusive, ore rohecha upépe la rohechase arã pe chipa'i eje'aka, ojapo iguete máta omonge la mba'éichata nde tanimbuguýpe. Tanimbuguýpe. Más o menos upéva pe osẽ no'ẽ, testigo aipetepepe ha upéva ho'u. Upeichaite. Ha umi mbyakuéra ha mba'éngo upéva hembi'u hína. Ha'ekuéra péicha okakuaa. Ha pe pe nde ovecháko hína upépe so'opiru avei, ajave cecina. Eguatamína. Ha péro upéva piko pe so'o péicha pe oñekytĩ aja ha upéva péa jukýpentema sapy'ánte térã piko limón nde reháicha apepu umíva mba'épe ojepuruvéva ha upéi oñemyasãi hag̃uáma pe oĩ hag̃ua pe kuarahýpe. Ajá. Ndaipóri. Ha kesu apópe, kesu apo nde rehecha jepe avei, ha péa, péa pe, pe aña nde reheguaite ha pe mandi'o kyty, pe aramirõ ojejapo hag̃ua. Eh, ha'e. Ajépa. Ha oĩ peteĩ mba'e avei nde nemandu'áta hína pe oĩngo pe oñembiso jovái ha oĩ oñembiso jegua avei. Ajépa. Ha ñemo'ã ku peteĩ purahéi omomýiva chupekuéra ha káda uno oguereko la itúrno ha oike ha nde reháicha peteĩ vy'a guasu peve. Eh. Manduvi, manduvi. Ha imbaretépe pe omohesãi pe ñande rete ajéva. Ha péango pe iporãitéva jajapóva hína general jagueromandu'a ko'ã mba'e ha oĩme'ã katuete umi ñane rendu apytépe heta imandu'a avei ñanendie ha oĩramo mitãrusu, mitãkuña ikatu hag̃uáicha oikuaami ajépa. Jepémo péicha mbyky mbykymi ñanemandu'a iporã péa. Héẽ. Ore roipuru va'ekue sorgo oñotỹva umi colono menonita paraguayo. Umíva oñotỹ la sorgo, umívagui ro'u va'ekue mba'éicha nde ku kumanda pytã'i. Aikuaa. Rojapo oñemoĩ la so'o, ha ndaipóri mba'e ejapo ha ro'u chugui pan. Ag̃aite peve la pan de sorgo hína ojapo umi. Pan de sorgo. Sí, señor. Ha Chákope heta hína la pan de sorgo ojejapoha hína pe colonia este paraguayo menonita. Iporãite pe upéva nde. Otra cosa la ndajuhúi, nunca ndajuhúi che la este mba'éicha tande nativo, ava ni karumã ni guarani ni mba'eve. Iñakãpe'áva. Ndaipóri. Dicen. Ah, eguatamína nde, péa iporã jaikuaa nde. Ha añetehápe che ndahechái avei. Ndahecháiva, ndajuhúiva. Primero de marzo. Tuicha mba'e avei hína. Ah. Ñanemotĩ. Ña legionario hína general. Péape tetãrayhu ndikatúi oja'o ñandehegui tekotevẽ ñamombarete. Upeichaite, upeichaite. Sí. Ha'e oñe'ẽ imembýpe guaraníme ha omongakuaa guaraníme. Ha che ame'ẽ ndéve che aguyje ha avei akóinte oremoirũ hague rehe heta mba'éko nde reikuaa ha pe iporãvéva remombe'u guaraníme avei general. Anichéne, aguyje ndéve ha he'íva ko ñe'ẽ ja'úke terere ko árape general. Nde rérape ha opavave ñanerendúva rérape ñahendúta terere jere ko'ápe Claudia Inoue ohendukáta ñandéve. Ñahendúta, oĩ, oĩ hína primero de marzo ñande mamá. Ndéve katu, igualmente. Gracias, general. Terere jere en el Día Nacional del Tereré, recordando a un gran amigo, el mentor de la creación del Día del Tereré. Un homenaje a Mario García Ciani con Terere Jere.